Martial art ze eggúa lofzó use goijjé, íba óilde Latin language ottú use goijjé de. Lofzó íba loiyé de hontú en hoilé, ze eggúa Roman Empire or kúda accíl, mac, laráir kúda, íbar lofzóttu loiyé de, yáni martial art. Martial art cúru óiye de Japan, China, Korea, e dec iínottú invention óil de. Martial art zennó asé, ennó óilde karate, kung fu, taekwondo, martial art or part e tinúa. Foóila cúruttu añára tóile hoi karate. Karate zennó hoó ennó neillé de Japanottú. 17 century r mazé. Karate ze ekkán nam asé yían kintu duwá lofzóttu use ódde. Karar maáni óilde ki empty, ter maáni óilde ki hand. Yáni karater maáni óilde ki empty hand. Háli hát loiyóre maramari gorón. Eéniyó ze maincóttu karate asé, ítararé onorá dekíba de ki, ítara háli hát, honókkan gun, weapon, honókkan toluwar, laçí, eilla jiníc loiyóre tará fight nogoré, bólke háli hát loiyóre goré de. Boóut elómdar maincé yián hoitó saá de, karate hoó de yián ó maincólla bóli neelai de, manúic laráir mazé zaibar cómot mazé guli, barut, weapon ókkol nizaite foórai zagói. Ítararé nizoré nize sóolibálla bóli karate ibá neelai de hoitó saá. Mogor ei karate iín aijkal góre góre óigiyoi. Étolla boóut decór mazé karate ziyán asé yíanoré illegal goijjé, yáni yíanor uore pabondi lagai diyé. Karate ze eggúa maincé cíka íbaré hoó de sensei, yáni karater maistororé hoó de. Dui lombóror mazé aiccé de íba óilde kung fu. Kung fu hoó de yían ekkán eén teknik, zeré ekkán içor uottú arekkán iç, tak tak içoré zodi one ekkán siriyelor mazé rakó de óile, kung fu ze eggúa manúic asé, kung fu cíkka de manúic íbaye, íbar hátor dóranor zoriya, íbar hátor zekkán mozbuti asé yíanor bolor zoriya, iç biggínoré ekku fáñti báñgi fare. Bólke e kung fu yían cíkanor zoriya íbar hátor oñlailla mozbut ói zagói, e oñl loiyóre gasór bútore kúda foijjonto gorit fare. Kung fu ze eggúa asé íba Cainar mazé invention óiye de, kissú hom 16 century r mazé. Cainar mazé ze ekkán Shaolin temple asé, yían kung fu cíkaibálla bóli, kung fulla bóliyóre boro ekkán mochúr temple. Kung fur lamba maáni óilde, foóila cúruttu kum. Kum maáni ham, hard work. Fu, fu maáni intensity, yáni kucíc, meénnot. Toi kung fu, hard work sádde intensity, diniyan miliyóre ki óiye? Hamor meénnot, hamor kucíc. Ze maincé kung fu cíka, e maistor íbaré Shifu hoiyóre dhaha za. Kung fu ze cíke ítarar ekkán moksús asé de ki, foóila cúruttu ze maincóre maribóu, e sular mazé muúntu mariyóre, foóilar marar mazé norom gorí félaibóu. Yían óilde kung fu cíkoiyárar de, kung fu asé de maincór moksús yían. Foóilar marar mazé norom gorí félaibóu zaré maribóu íbaré. Kung fu hoó de íba biggúnottu óre speed ola karate. Ibár mazé hoilla góno ezzonoré ezzone mare de yían. Zen tará kung fu zane, zen tará kung fu ola feeling saá, ítara hoói fare de yían. Ze sulor mazé kung fu neelaiyé, e sular lóttu aijjó foijjonto kung fur mazé ze hodin kanun banaiyé, style banaiyé maribár, iín follow goijjé de dragon, naga haf, beng, gura, haf, iínor style oré follow goríyoré kung fu toiyar goijjé de yían. Zen tará kung fu cíkké, zen tará kung fu zane, ítara ítarar style loiyóre arekzonoré attack goré de yían. Nombor 3, taekwondo. Taekwondo hoó de karate ibár ki maáni añára sai. Taekwondor ziyán lamba maáni asé yían óilde hát adde théng solaibar ekkán torika. Taekwondo ze ekkán asé karate, yían boinné de bóle Koriyar mazé. 27 BC ttu 608 AD r bútore boinníl. Taekwondor ze ekkán foóila cúruttu character asé, yían foóila cúruttu bóle thénge maribóu de. Théngor attack or zoriya maincóre norom goríbou de. Taekwondo ze eggúa karate asé, íbaré 1950 adde 1960 or bútore Koriyar ze hodin army accíl, ítara follow goijjíla. Ze ze decór mazé larái óito, ze ze zagar mazé maramari óito, e zagar mazé taekwondo use goittó de yían.